Le Tɔ la kple Vi la kpakple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la ƒe ŋkɔ me. Dominus vobiscum. Monika Kɔkɔe le gbɔgblɔm na mi be mɔkpɔkpɔ mena ŋukpe ame o. Ame si nɔ te kpɔ Mawua, afɔ mekunɛ o. Míanɔ mɔ kpɔm na Mawu anɔ ŋudzɔ va se ɖe ga yi me ke ye wòatɔ na mí aɖe eɖokui atsɔ fia mí. Mígagbɔdzɔ o. Ele gblɔm na mía dometɔ ɖe sia ɖe. L'espérance ne déçoit pas. Attendons en veillant jusqu'à la réalisation de la promesse de Dieu dans nos vies et sur nos vies. Que par son intercession, notre foi puisse encore grandir à travers cette célébration. To yeƒe gbedodoɖa mea, míaƒe xɔse negatsi ɖe edzi le vɔsa ya ke wɔm mílea me. Míado gbe ɖa ɖe mission dɔwɔtɔwo tsɔ woƒe agbe sa vɔ ye wodzo le woƒe du me. Gbe ma gbe dze mɔ kakakakaka va ɖo míaƒe aƒua dzi le fi ya. Míado gbe ɖa ɖe wo ta. Ces missionnaires qui ont risqué leur vie, ils ne savaient même pas où ils vont, ils allaient. Míado gbe ɖa ɖe wo ta. Míatsɔ de asi na Aƒetɔ la. Prions pour nos parents défunts, défunts de nos familles. Nous prions pour eux. Mina nɔviwo míade ŋugble adze si míaƒe nu vɔ̃wo ale míadze na amlima kɔnu kɔkɔeawo wɔwɔ. Meʋu eme na Mawu ŋusẽkatãtɔ kple na mi nɔviwo bena mewɔ nu vɔ̃ geɖe le tamesusu, nyagbɔgblɔ, nuwɔwɔ kple ale si megbe nu nyui wɔwɔ la me. Nye vodada ye, nye vodada ye, nye vodada gãtɔ ye. Esia ta mele kuku ɖem na Maria yayratɔ, ɖetugbui la ƒe tegbe la, na dziƒodɔlawo kple ame kɔkɔewo katã kple na mi nɔviwo bena miado gbe ɖa na Mawu míaƒe Tɔ la. Mawu ŋusẽkatãtɔ la nekpɔ nublanui na mí, netsɔ míaƒe nu vɔ̃wo ke mí eye wòakplɔ mí ayi ɖe agbe mavɔ la me. Le Kyrie en latin. Mina míado gbe ɖa. Mawu ŋusẽkatãtɔ, ame siwo le avi fam la ƒe akɔfala, exɔa Monika kɔkɔe ƒe aɖatsiwo kple lɔlɔ̃ le esime wonɔ agbe dom ɖa ɖe via Augustino ta ƒe dzimetɔtrɔ ta. Na be to nɔ kple vi ƒe gbedodoɖa me la, míanya ale si míase veve ɖe míaƒe nu vɔ̃wo ta ale be míaxɔ tsɔtsɔke to viwò míaƒe Tɔ Yesu Kristo me. Ye ame si nye Mawu le agbe hele fia ɖum kple wò le ɖeka me kpakple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la tso mavɔ heyi mavɔ. Nuxexlẽ tso Korintotɔwo ƒe agbalẽ gbãtɔ me. Nye Paulo, Yesu Kristo ƒe apɔstolo, si woyɔ to Mawu ƒe lɔlɔ̃nu me la, kpakple nɔvi Sostenes, woŋlɔ ɖo ɖe Mawu ƒe hame si le Korinto la, ame siwo wowɔ kɔkɔe le Kristo Yesu me, ame kɔkɔe siwo woyɔ kple ame siwo katã yɔa mía Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe ŋkɔa dzi le afi si afi sia afi le wo gbɔ kple mia gbɔ la. Amenuveve kple ŋutifafa si tso Mawu mía Tɔ kple Aƒetɔ Yesu Kristo gbɔ la, woana mi. Meda akpe na nye Mawu ɖa le mia ta le Mawu ƒe amenuveve si wona mi le Kristo Yesu me la ŋuti, bena miezu kesinɔtɔwo le nu sia nu me le eyama me, le nufiafia katã kple sidzedze katã me, abe ale si wòli ke Kristo ƒe ɖaseɖiɖi le mia me ene, bena miele megbe le amenuveve nunana aɖeke me o, eye miele mía Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe ɖeɖefia lalam, ame si hã ali ke mi yi ɖase nuwuwu la dzi bene mianye ame maɖifɔwo le mía Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe ŋkeke la dzi. Nuteƒe nuteƒeƒola ye nye Mawu, ame si yɔ mi va Via Yesu Kristo, mía Aƒetɔ la ƒe hamenɔnɔ me la. Aƒetɔ la ƒe nyae. Akpe na Mawu. Voici le refrain du psaume. Mon Dieu, mon roi, je bénirai ton nom toujours et à jamais. Mon Dieu, mon roi, je bénirai ton nom. Mon Dieu, mon roi, je bénirai ton nom toujours et à jamais. Je t'exalte, ô toi, mon Dieu. Je bénis ton nom à jamais. Je veux te bénir chaque jour. Louer ton nom toujours et à jamais. Chaque jour, je te bénirai, je louerai ton nom toujours et à jamais. Il est grand le Seigneur hautement loué. À sa grandeur, il n'est pas de limite. D'âge en âge, on vantera tes œuvres, on proclamera tes exploits. Je redirai le récit de tes merveilles, ton éclat, ta gloire et ta splendeur. On dira ta force redoutable. Je raconterai ta grandeur. On rappellera tes immenses bontés, On acclamera ta justice. Je t'exalte, mon Dieu, je bénis ton nom à jamais. Je veux te bénir chaque jour, louer ton nom toujours et à jamais. Acclamation de l'Évangile. Veillez, tenez-vous prêts. C'est à l'heure où vous n'y pensez pas que le Fils de l'homme viendra. Dominus vobiscum. Lectio Sancti Evangelii Jesu Christi secundum Matteum. Chapitre 24, les versets 42 à 51. En ce temps-là, Jésus parlait à ses disciples de sa venue. Veillez, car vous ne connaissez pas le jour où le Fils de l'homme, où votre Seigneur viendra. Vous le savez bien, si le maître de la maison avait su à quelle heure de la nuit le voleur viendrait, il aurait veillé et n'aurait pas laissé percer le mur de sa porte, de sa maison. Tenez-vous donc prêts, vous aussi. C'est à l'heure où vous n'y penserez pas que le Fils de l'homme viendra. Quel est donc le serviteur fidèle et sensé à qui le maître de maison a confié la charge de son personnel pour lui donner la nourriture en temps voulu? Heureux ce serviteur que son maître, en arrivant, trouvera à son travail. Amen. Je vous le déclare, il lui confiera la charge de tous ses biens. Mais si ce mauvais serviteur se dit, mon maître s'attarde, et s'il se met à frapper ses compagnons, s'il mange et boit avec les ivrognes, son maître viendra le jour où il ne l'attend pas et à l'heure qu'il n'a pas prévue. Il se séparera de lui et le mettra parmi les hypocrites. Là, il y aura des pleurs et des grincements de dents. Acclamons la parole de Dieu. Nous sommes aujourd'hui 27 août. Nous faisons mémoire de Sainte Monique, la maman d'Augustin, que nous allons célébrer demain. Bien, chers amis, Sainte Monique nous rappelle que le monde dans lequel nous sommes arrivés est rempli de surprises. Des surprises agréables comme des surprises désagréables. Il est donc important que tout être humain, mieux chaque chrétien, puisse être vigilant. Vigilance dans l'espérance. Au moment où nous rencontrons des surprises agréables, rendons grâce à Dieu. Au moment où nous rencontrons des surprises désagréables, sachons nous confier à Dieu. Les deux existent. Ce à quoi nous n'avons pas pensé, nous allons rencontrer ça dans la vie. Il faut être vigilant. Si tu ne t'attends pas à cela, tu vas te donner la mort. Allons à sa découverte. Il ne s'agit pas seulement de son fils, de la conversion de son fils Augustin. Avant Augustin, il faut qu'elle soit épouse de quelqu'un avant de mettre au monde Augustin. Même la Vierge Marie est accordée en mariage à quelqu'un. Sainte Monique s'est mariée avec un homme dur, comme on peut le dire. Un homme pas du tout facile. Elle se disait, ça va s'arranger. Je n'y avais pas pensé. Je croyais avoir un foyer stable. Mais regardez, il confiait tout à Dieu. Voilà la femme. C'est son cas. Peut-être toi, religieuse, tu rencontres des choses aujourd'hui. Tu ne pouvais jamais imaginer rencontrer ces choses dans la vie consacrée, religieuse. Mais voilà. Sainte Monique me charge de te dire, confie tout à Dieu. Prêtre, fidèle laïque, nous avons toutes des surprises. Ensuite, tu t'es marié avec l'enfant de quelqu'un. On peut l'appeler beau-père ou belle-mère. Feuilleton belle-mère. Vous savez ce que c'est, belle-mère. Sa belle-mère lui a rendu la vie difficile. Une belle-mère pas du tout facile. Surprise désagréable. Monique dit non, on confie tout ça là à Dieu. Ça va s'arranger. Et là, non, ça va s'arranger. Et c'est ainsi qu'elle confiait tout à Dieu. Le comble, c'est son fils aîné. Elle avait 3 enfants. Comme chacun et chacune de vous. Peut-être que certains de vos enfants sont vos casse-têtes. Peut-être que certains de mes séminaristes sont des casse-têtes. C'est possible, non? Vais-je les renvoyer? Je n'ai même pas ce droit. Peut-être c'est l'évêque qui va leur dire, qui va les orienter. Monique dit, lui aussi fait partie de mes enfants. Je le confie à Dieu. Et c'est ainsi qu'elle pleurait devant le Seigneur. La prière d'ouverture nous dit, Dieu très bon, Réconfort de ceux qui pleurent. Tu accueillais les larmes de Sainte Monique. Dieu très bon, réconfort de ceux qui pleurent. Pour nous dire à nous tous, à vous tous, qui pleurez une situation, Dieu très bon est votre réconfort. N'allez pas pleurnicher devant eux, mais pleurez devant votre Dieu. Il est votre réconfort. Il est votre consolation. Monique savait que ça va s'arranger. Et il continuait. Oui, Monique nous dit, dans toutes les situations, en l'instar de Saint Paul, sachons rendre grâce à Dieu pour la vie de l'autre. Augustin aussi, c'est mon fils. Je rends grâce à Dieu pour sa vie. Saint Paul dira, je ne cesse de rendre grâce à Dieu à votre sujet pour la grâce qu'il vous a donnée dans le Christ Jésus. En lui, vous avez reçu toutes les richesses, celles de la parole et de la connaissance. Savoir rendre grâce à Dieu pour la vie de l'autre, même si ça te déplaît. Le monde est rempli de surprises agréables comme de surprises désagréables. Monique faisait cela jusqu'au jour où ses yeux vont voir enfin ce qu'elle espérait, le baptême de Augustin. Et 5 jours après, elle est partie. Elle nous dit de persévérer, d'espérer contre toute espérance, de prier, de tout confier à Dieu. Ne te décourage pas. Confie tout à Dieu. C'est Dieu qui t'a créé. En faisant cela, tu verras la gloire de Dieu et tu peux toi aussi chanter comme le psalmiste. Mon Dieu, mon roi, je bénirai ton nom toujours et à jamais. Comme nous venons de le chanter, ce beau refrain, je t'exalte, ô roi mon Dieu. Je bénis ton nom toujours et à jamais. Et si vous voulez, nous pouvons déjà l'exécuter en attente des surprises agréables qui nous attendent après les désagréables. Je t'exalte, ô roi mon Dieu. Je bénis ton nom à jamais. Je veux te bénir chaque jour. Louer ton nom toujours et jamais. Je veux te bénir chaque jour. Louer ton nom toujours et jamais. Oui, tel est le chant du psalmiste après avoir rencontré la bonté de Dieu. Chaque jour, je te bénirai, je louerai ton nom toujours et à jamais. Il est grand le Seigneur, hautement loué. Je n'espérais pas, mais voilà ce qu'il a fait pour moi. À sa grandeur, il n'est pas de limite. D'âge en âge, on vantera tes œuvres, on proclamera tes exploits. Bien-aimés de Dieu, ce jour merveilleux nous attend tous et toutes. Restons vigilants dans la prière, dans l'espérance que Dieu, qui l'a accompli pour Monique, est toujours ce Dieu qui nous accompagne aujourd'hui, demain et pour toujours. Amen. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, míele Monika kɔkɔe ƒe azã ɖum egbea. Monika, nyɔnu nɔ atsuƒe. Monika, nyɔnu se veve. Monika, evinɔ. Megblɔna edziedzi be míɖe susu mo ɖa le tame be ame yiwo tsɔ wo ɖokui sa vɔ tɔxɛa, woawo koe la trɔ zu ame kɔkɔe. Ao, ame sia ame ɖo la trɔ zu ame kɔkɔe. Monika le toto na mí egbea be mɔkpɔkpɔ mena ŋukpe ame o. Monika le gbɔgblɔm na mí be ame si nɔ te kpɔ Mawua, afɔ meku nɛ o. Ne gadidi kaka tsã, Mawu ƒe ŋutikɔkɔe la va dze gbe ɖeka. Monika le ŋusẽ dom. Monika le gbɔgblɔm na mí be anyigba dzi mi va, enudzɔdzɔ le te nɔ kpɔ mí hame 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 hame. Enudzɔdzɔ yiwo ke la do dzidzɔ na mí, mí ma ɖo ŋku ɖe ŋuti o, vɔ le ava ke ɖe ŋuti. Enudzɔdzɔ yiwo ke la ɖe dzi ɖe ƒo na mí, la di avi be afa makpɔe o. Emɔ katã wole xexea me. Monika le gblɔm na mí. Eya ta wòhiã be agbetɔ ɖe kpekpea woanɔ ŋudzɔ, vevietɔ le gbedodoɖa me, atsɔ ɖokui na Mawu. Woanɔ mɔkpɔkpɔ me. Monika edziedzia evia tɔ ko mínya. Edo gbe ɖe aƒe bla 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 bla. Hafi wòadzi via ɖe, ne meɖe srɔ̃ la dzi via. Ne ŋutsu ɖeke mexɔ o la dzi via. Ɖewohĩ mate ɖe srɔ̃ vɔ la dzi via vɔ ŋutsu ɖe ya kokoko ya le me. Monika, ŋutsu ya ke nye srɔ̃a, ekpe sekue. Nyitsɔ me yɔ kpevi ke wotsɔ ɖo ŋkɔ na, ebia kpe sekue. Ŋutsu ya ke nye srɔ̃a, mefa o. Ne fa ɖeviwo la va ke. Ado, awɔ nuwo, awɔ nuwo. Ela dzidzi ma koe, c'est normal. Ŋutsua ekli ko. Monika be awo. Ke me ke gbɔnɔ xixe ya mea, yi menya be yi dza va ɖo. Nudzɔdzɔ la va tu o. Eyi ke ŋuti meɖo ŋku ɖo oa, yi dza yi bui be yeaɖe srɔ̃. Yi kple ye srɔ̃ la se nu gɔme na yewo nɔnɔewo. Vɔ mele nenema o. Leke ya wɔ ɖo? Yeatsɔe na ame ɖe. Ame nye ame ka o? Ye nye Mawu. Ye Monika nɔna gbedodoɖa dzi. Nɔna gbedodoɖa dzi. Ela nyo. Ela nyo. Woame nɔ megbe sa ye. Ela nyo. Ela nyo. Me woame nɔ megbe sa ye o. Xɔsetɔ ƒe gbe sa ye. Xɔsetɔ ƒe gbe sa ye. Elabe mele gblɔ be ela nyo le ŋutɔ ɖokuiwo si me o. Le le gblɔm be Mawu la wɔe ɖo ɖekoe. Methodistɔ wola gblɔ be ne le ɖe kpekpea ata la wɔe ɖo ɖe. Ne gbava le ɖe kpekpea ela wɔ ɖe ɖe. Ne gbava le ɖe kpekpe ŋutɔ tsã ela wɔe ɖo ɖe kokokokokoko. Mɔkpɔkpɔ le Monika si. Mevɔ ame ɖe dzi vi ye le va ɖe gaɖomea lɔ̃xo ɖoa belle-mère ŋutɔa. Ne ŋutɔ belle-mère ŋutɔ va do kɔ belle-mère va. Adi be srɔ̃ ɖo axɔ atsuƒe le asiwò nene. Eve nam be Kristotɔ belle-mère ɖewo tsã wɔna ma. Wole tsi kɔkɔe me. Wole Antonio me. Wole Rita me. Wole Marshall me. Wole St. John me. Wole Eka me. Wole ya me. Wole me Jésus miséricordieux me. Ewɔ belle-mère. Ewɔ lɔƒo kristotɔ. Magbɔdzɔ me na lɔƒoyɔviwoa. Eyi vena ma. Ame ya tsa va le gblɔ na wo bea. Etsɔ yi tsa va trɔ wɔ kudo ame bu. Oh, lɔƒo nye ŋutɔ ɖe. Nye nya la nu ke le o. Lɔƒo nye mu le na tɔ la. Eye etsa dzi via. Etsa trɔ zu belle-mère ɖe. Etsa gba le wɔna ame bu. Gake mi ya kpɔtɔtrɔ. Kristotɔ, ame ɖe koe dza ɖeviwo. Wo ŋutɔ megbe ya ɖeviwo. Woava yɔ be lɔƒo mlɔ gli ŋuti. Be ɖeviwoa ŋuti ɖe. Woku do lɔƒoyɔviwoa ɖe. Woase vivi le atsuaƒe. Monika be lɔƒo mefa o. Monika be la nyo. Mawue ɖo ame sia ame. Etsɔ le asi dam ka o. Etsɔ de asi ne ewɔla. Monika le fia o. Ele fia bena ɖe. Ne sesẽ kakaka ɖe. Ame yi le atsɔe na ye nye Mawu. Ve fa vi le Mawu gbɔ. Mega va fa vi ma le agbetɔ ƒe ŋkume o. Elabe agbetɔ yi gbɔ le le fa ɖo gbea ɖe. Etsɔa ɖe. Ye ŋutɔ gba ya gblɔ nya o si. Fɛ ɖe Mawu gbɔ. Ne le va do ɖe agbetɔ gbɔ ɖe, nàtrɔe be o, ela nyo. Mawu la wɔe. Mawu la wɔe. Agbetɔ yi gbɔ le le gblɔ ɖo gbea ɖe. Etsɔ ɖe. Ne trɔ glama le ŋuti wa ɖe. La ve se me kɔ be o, ame ya tsa eye le o. Monika be fa vi. Ekpe sekua ye va nye via. Evia me tɔn ye Monika dzi. Asuwowoa. O, pipiɖipi ma yɔ. Nuka gbɔme? Ela tsi gbɔme. Awɔ ya, awɔ ya. Nyɔnu ya be awu. Ela nyo la, ela nyo godoo. Ele gbɔgblɔm na wo bena ɖe megba xɔse be viwo keke ɖe wo katã ko ya se tonu na wo. Parfait. Nye dometɔ kae metonu se na wo? Klema mevɔ ɖi. Klema dzo yɔ ya boŋ. Kɔmbe ya mevɔ oa. Ame ɖe kokokoko ya nɔ wo me. Monika be mate ŋu tsɔe aƒu gbɔ. Ame ɖe tsɔe nɔ. Tsɔe da asi nɛ. Nadze klo. Natsɔe da asi nɛ. Anɔ mɔkpɔkpɔ me be eŋu nyui aɖe ake. Eŋu nyui aɖe ake. Le anɔ akpe dem ne Mawu ɖo woƒe agbe ta. Apostolo Paulo le nu le gbãtɔ me. Mi ma dzidzɔ akpedada na Mawu ne amenuvenu yiwo ke wotsɔ na mi ta o. Korintotɔwoe ma. Mi ma dzidzɔ akpedada o. Le Kristo me mi xɔ amenuvenuwo katã. Nye da akpe ne Mawu. Nɔvi lɔlɔtɔwo, ele Monika le ya dzi kakakakakaka va se ɖe gbegbe yeƒe ŋku kpɔ enu yi ke dzi wòle meƒe 20 me ya. E Ambrosio, wode tsi ta na Agustino. Wole Mawu tsi ne mɔkpɔkpɔ menana ŋukpe ame o. Ame si nɔ te kpɔ Mawua, ela afɔ meku nɛ o. Ele mía dometɔ ɖe sia ɖe kpem gbea. Be míanɔ ŋudzɔ elabe enu nyuiwo dza va tu mí, vɔ nu baɖawo dza va tu mí. Mate ŋu nya be gbe ma gbe ne episkopo ma le mawunya gblɔm ma, yi vi la se atrɔ dzime. Mate ŋu nya o. Enu nyuiwo, dzidzɔ ŋkekewo la va tu mí. Vevesese ƒe ŋkekewo la va tu mí. Yesu be míanɔ ŋudzɔ. Míanɔ ŋudzɔ. Elabe ne mí mele ŋudzɔ oa, Ne dzidzɔ be ŋkeke va va tsa maganya be dzidzɔ me ŋkeke yo. Dzidzɔ me ŋkeke la va la gbɔna vi fam. Ta míanɔ ŋudzɔ. Le gbedodoɖa me, le mɔkpɔkpɔ me, eye la wɔ be míawo tsã ne míva ke ɖe ŋutia, míadzi ha ma abe Salomo tɔ ene. Meda akpe na wò Aƒetɔ, nye Fia kple nye Mawu, tso fifia heyi mavɔ. Mele akpe dem na wò, mele akpe dem na wò dukɔ ƒe ŋkume, le xexea katã me mele akpe dem na wò. Medzro ko be Mawu nedo ŋusẽ mía dometɔ ɖe sia ɖe. Vevietɔ ame yiwo ke le yaƒoƒo ɖe me tom ye woxɔ se be maganyo oa, Mawu nedo ŋusẽ wo. Nese woƒe avifafawo abe ale yi ke ye gbedodoɖa agɔmedzedzetɔ gblɔe nene. Ele gbɔgblɔ be nu ka? Ebe Mawu ŋusẽkatãtɔ, ame siwo le avi fam la ƒe akɔfala. Ame sia ame yi ke le avi ɖe fam egbe ƒe ŋkekea dzia, Aƒetɔ nefa akɔ nɛ, Mawu nefa akɔ nɛ. Gbedodoɖa yi edzi le gbɔgblɔm be exɔa Monika kɔkɔe ƒe aɖatsiwo kple lɔlɔ̃ le esime wonɔa gbe dom ɖa ɖe evia Agustino ƒe dzimetɔtrɔ ta. Míabia Mawu be eya yi ke xɔ Monika ƒe aɖatsiwo ye wòtɔ nɛ nese nyɔnu ɖewo le afi ɖe gbea ƒe aɖatsi ne wòatɔ na wo. Nese ŋutsu ɖewo le afi ɖe gbea ƒe aɖatsi ne wòatɔ na wo. Nese sista ɖewo le afi ɖe gbea, brɔda ɖewo le afi ɖe gbea ƒe aɖatsi ne wòatɔ na wo. Nese nunɔla ɖewo le afi ɖewo gbea ƒe aɖatsi ne wòatɔ na wo abe ale yi ke wòwɔe le blema. Ne gawɔe ne míatsɔ kafukafu atsɔ ne egbea, etsɔ, tso mavɔ heyi mavɔ. Amen. Míayi edzi kple nudzɔdzɔ le vɔsaɣi. Mía dometɔ ɖe sia ɖe ƒe nya ye. Mido gbe ɖa nɔviwo bena mí kple miaƒe vɔsa nadze Mawu, Etɔ ŋusẽkatãtɔ la nu. Esi míetsɔ vɔsanu sia le nawòm le bubu dem Monika kɔkɔe ŋu la, Aƒetɔ, míetsɔ míaƒe gbedodoɖa va ɖo wò ŋkume. Na be to wò nublanuikpɔkpɔ me la, wòahe xɔxɔ vɛ na mí to Kristo míaƒetɔ la me. Dominus vobiscum. Suum corda. Gratia sagamus Domino Deo nostro. Nyateƒe edze ye wodzɔ esɔgbe eye wònye ɖeɖe na mí be míada akpe na wò tegbee le afi sia afi. Aƒetɔ tɔ kɔkɔe, Mawu ŋusẽkatãtɔ mavɔ, ame kɔkɔewo ƒe ƒuƒoƒo ƒoamla wò elabena ne èdo woƒe dɔ nyuiwo ɖe dzi la, wò ŋutɔ wò nunanawoe nèdo ɖe dzi. Èna woƒe agbe nye kpɔɖeŋu na mí, woƒe hame nye ƒome na mí, woƒe nyaxɔɖeamenu nye ziɔɖeŋukpe na mí, ale be ɖasefo gã sia nado ŋusẽ mí ne míaʋli ʋiʋli si woɖo na mí la aɖu dzi eye mía kpli wo míaxɔ dziɖuɖu fiakuku la to Kristo mía Aƒetɔ la me. Esia tae mía kple dziƒodɔlawo kple dziƒodɔla gãwo kpakple ame kɔkɔewo ƒe habɔbɔ manyaxlẽ la míele kafuha dzim na wò hele gbɔgblɔm madzudzɔe bena. Aƒetɔ, kɔkɔenyenye ɖe sia ɖe dzɔƒe vavã ele kɔkɔe. Kpɔ ɖa vɔsanunanawoe nye si. Míeɖe kuku wò gbɔgbɔ la ƒe ahũ ne dza ɖe wo dzi eye wòawɔ wo kɔkɔe ne woatrɔ zu mía Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe ŋutilã kple ʋu na mí. Eya ame si wotsɔ de asi le esime eya ŋutɔ lɔ̃ be yeakpe fu la tsɔ abolo eye wòda akpe ŋe eme eye wòtsɔe na eƒe nusrɔ̃lawo hegblɔ ale, mixɔe ne mi katã miaɖu. Vavã. Esia nye nye ŋutilã si woatsɔ na ɖe mia ta. Nenema ke le nuɖuɖua megbe la, wòtsɔ ekplu la hã. Egada akpe eye wòtsɔe na eƒe nusrɔ̃lawo hegblɔ ale, mixɔe, ne mi katã miano. Vavã, esia nye nye ʋu ƒe kplu, nubabla yeye mavɔ la ƒe ʋu si le kɔkɔ ge ɖe anyi ɖe mi kple amewo katã ta hena nu vɔ̃wo tsɔtsɔ ke. Miwɔ esia atsɔ ɖo ŋku dzinye. Kpɔ ɖe xɔse ƒe hamlima sia lolo. Esia ta wo Aƒetɔ míele kɔnu sia wɔm hele ŋku ɖom viwò ƒe ku kple eƒe dzetsitsi la dzi eye míele agbebolo kple wɔwɔ ƒe kplu la tsɔm na wò le akpe dam na wò ɖe ale si nèkpɔ be míedze atɔ ɖe ŋkume asubɔ wò abe nunɔlawo ene la ta. Alea míele kuku ɖem na wò le bɔbɔnyenye me be mí ame siwo akpɔ gome le Kristo ƒe ŋutilã kple ʋu me la, Gbɔgbɔ Kɔkɔe la naƒo mía nu ƒu ɖekae. Aƒetɔ, naɖo ŋku wò ha si kaka ɖe xe blibo la me la dzi. Na woazu blibo le lɔlɔ̃ me. Le ɖekawɔme kple míaƒe Papa Francisco, míaƒe Episkɔpo gã Nikodemo kpakple ame siwo katã le wo dukɔ la kplɔm la. Nagaɖo ŋku mía nɔvi siwo ku hele alɔ̃ dɔm le mɔkpɔkpɔ me na tsitretsitsi la, vevietɔ mía nɔvi ameyinugɔewo katã si ta míele misa sia wɔm ɖo, míaƒe ƒomewo ƒe ameyinugɔewo katã kpakple ame siwo katã trɔ megbe le nublanuikpɔkpɔ me la dzi. Xɔ wo ɖe wo ŋkume ƒe kekeli la me dzro. Azɔ, míele kuku ɖem ɖe mía ɖokuiwo ta, ɖe susu yiwo katã ta míele misa sia wɔm ɖo, ɖe wo dukɔ yi ke ƒo xlã vɔsakpe sia. Amewo yiwo katã bia tso mía míado gbe ɖa ɖe yewo ta. Kpɔ nublanui ne mía dometɔ ɖe sia ɖe, ne míadze akpɔ gome le agbe mavɔ la me. Kple Maria ɖetugbui leaƒe Mawunɔ yayratɔ la, esrɔ̃ Yosef kɔkɔe, Monika kɔkɔe, apostolo yayratɔ kpakple ame kɔkɔewo katã, wo ame siwo le ɣeyiɣiwo katã me la, na gbe le wo lɔlɔ̃ la nu, eye to viwò Yesu Kristo me la, míakafu wò aɖe wò ŋutikɔkɔe afia. Perepso metcomepso et enepso est Deo Patri omnipotente in unitate Spiritu Sancte omnis honor et gloria per omnia saecula saeculorum. Esi míeƒo ƒu le gbɔgbɔ ɖeka me la, míate ŋu ado gbe ɖa kple dzideƒo abe ale si míexɔe tso ɖoɖoa gbɔ ene bena. Míatɔ si le dziƒo, wò ŋkɔ ŋuti nekɔ, wò fiaɖuɖu neva, ne woawɔ wò lɔlɔ̃nu le anyigba dzi sigbe ale si wowɔnɛ le dziƒo ene. Egbe míaƒe ŋkeke nuɖuɖu nàtsɔ míaƒe nu vɔ̃wo ke mí sigbe ale si míawo hã míetsɔ wo ke na ame siwo da vo ɖe mía dzi ene. Eye mègaɖe mɔ be míadze tetekpɔ me o. Aƒetɔ, míele kuku ɖem na be nàɖe mí ɖa le vɔ̃wo katã gbɔ, nànyo dɔme ana ŋutifafa míaƒe agbeŋkekewo me, ale be to nublanuikpɔkpɔ kple kpekpeɖeŋu me la, míavo le nu vɔ̃ si me ɖayi, anɔ dedie tso xaxawo katã me. Mí ame siwo le yayra mɔkpɔkpɔ kple mía Xɔla Yesu Kristo ƒe ŋutikɔkɔe ƒe ɖeɖefia lalam. Aƒetɔ Yesu Kristo, wòe gblɔ na wò apɔstolo bena megblẽ nye ŋutifafa ɖi na mi. Nye ŋutifafa ye me na mi. Mègakpɔ míaƒe nu vɔ̃ ɖa o, ke boŋ lé ŋku ɖe wò ɣaɣla ƒe xɔse ŋu. Nane dome ana ŋutifafae eye naƒo nu ƒu le wò ŋutɔ wò ɖoɖo la nu. Wò ame si le agbe ke le fia ɖum tso mavɔ heyi mavɔ. Aƒetɔ la ƒe ŋutifafa nenɔ anyi kple mi tegbee. Mikpɔ Mawu ƒe alẽvi la ɖa mikpɔe. Eya ye tsɔ xexeame ƒe nu vɔ̃wo he yi. Yayratɔe nye ame siwo kpem alẽvi la ƒe nuɖuƒe. Aƒetɔ, medze be nàva woagblɔ nya ɖeka ko. Kristo ƒe ŋutilã nedzra mí ɖo na agbe mavɔ la. The corps du Christ. Le corps du Christ. Christ ƒe ŋutilã. Le corps du Christ. Amen. Je vous salue Marie. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous pauvres pécheurs, maintenant et à l'heure de notre mort. Amen. Marie, fille de Sion. Marie, fille de Sion. Reine de tous les saints. Notre-Dame de l'Espérance. Médiatrice de toute grâce. Reine de la paix. Reine de la paix. Mina míagado gbe ɖa. Mawu ŋusẽkatãtɔ, Eucharistia sia netsɔ kekeli kple dzo de míaƒe lãme le Monika kɔkɔe ƒe azã sia gbe. Na be míaƒe dziwo nanɔ bibim ɣesiaɣi ɖe kɔkɔenyenye ŋu eye míanɔ agbe le nu nyui wɔwɔ me tegbee to Kristo míaƒe Tɔ la me. Mado go kple BE du CPP wotrɔ me emisakpa emisakpa mado go kple BE du CPP la sœur Solange responsable de la commission truc là est invitée aussi akpe. Dominus vobiscum. Benedictio Dei omnipotenti, Patris et Filii et Spiritus Sancti, descenda super vos et mania semper. Ite missa est. Keke ne dze dzi na mi loo.